Mugusie. Togusaba ko biraso kuburukana ko metambo chinga kino mwanchu mulingo kwarigania SMS ya mangana maya nyaro kumanyigati yari to abere to kwarigania kurose mambia yalenge ntambe kachinse chigabono chebono margoba aseri tukeri gabono lya Jumaine ngomanyigati yari abalike baito babere bako yarigania nabo kunyasangereria kuro chingongo chonsi nime na isiko yorgongo rogusim amange habere ka okorekana ayibono togendere to kumulekira so emili tukeri gabono sali kemeronge bere na isano nebere umutenyo gatana gatatu mwaka bwechiri bubere na meronge bere nena na mange agende tokolekana inyirabono ensemo yekagambira aseri tukulia lero mbabulia ekyombe kyabalimu yakupete kone kibunango tugutira bare omugirobo bwimirimo engato kuchikumulekera senchire yobo imekero mogenione aikira sensemende studio oyibonore omo nyakirobane muno kurwa sorgongo rwa kisi kurwa sekyombe kergia kupete oyingo kwana rabani bosiro tukuchikusanga monere asebiro bitari bitambe kurbono tumulekere gose mbaira ne asebira asmaga yekagambira kuruko na chakwabo gose na aria yarachi kokolekana engana Nyara kwa bolitobono muwaziri wechisemye aiga sense ya Kenya Julius Migosi ngaboigo no muliki butambase wizare yoni gobono neranya rekobori ya kupeta mutugoteraro mugirobo bwemiremo eliyo kubwati chimbaratero chia ekya sense media yekyombe kerikianat ayungati yari to chikumulekera ase margoba yabono gati anda mange onyerebuna umuraywense William Samuel Ruto aseri tukulia lero kubwatira nama nabara ibane kuro chinsi agati ya benseria ya Uganda enseria Tanzania enseria Nigeria na boigone enseria Sudana ne gati ya barabaikirana ase nyumba yobora State House emiyo mu Nairobi ane muna soko nyaragosira eke ganga ya jomure wekya makya ODM rera morodinga wechikoligia ekirogo kyobonyakirobo ase ombolie wechinse mu Africa gose eyo nganataje kumulekera asubime chinse chionsi niko bano chiali ira chote buna bachi kubwatserera morodinga asekerogo kyobonyakirobo asensemerio mu bwichinse bwa Africa ayungati yari toganda to kwaliganeria ase margoba yabono gati yayanda mange ayito kuchikumulekera ase biro bitali ebitambe gendrago tubwatia ko terensemerio mtandansemerio Facebook na bogo tunyarabuna Ndizi TV News Digital abagensemerio YouTube na bogo tunyarabuna Ndizi TV News tobasa kweba ko tubwatu weterase website no tambe www.ndizitv.net munyara kanyara yo monenda mangoli to kubwatira nero goitira somo na wimanyererio igakoro kwa Lydia Mose ekara sara mumuhanyi akaboneka buna chibi chamu licha goikere asenchira yobo ikirantu ikamanyerero kurwa sensemende studio tore tuchaka mangana maya senchira yobo ikiranu isato chiabono otuko. These are legitimate issues that they have and which the government is responding to. All that we are asking is that as we respond to them, they should go back to class and continue teaching as we resolve those administrative issues. Ekegambero giatene niliasege kokorobekana n'umugiro w'abarimu ekizukuru asekombe giakupete umuwaziri w'egisemi Julius Migosi irokoboke serikali. A bold and wise leader, a professional and technocrat, as well as a towering statesman and a veteran mobilizer for positive change.
Omuraibu ense William Samuel Ruto niga motogiri omuraibu ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga buno omuraibu kwegenwa ase oburaibu bwa bunyakero bwa AU. We are not able to pay our suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salary. Asogo tuguterusi kwa finance bill chi county bono nigo chitabwati beza chiwaka n'abakora emirimo kwirira ukabesa chibesa kurwa ase chibengi. Asa yo mwana mange saranso ke bono twemenya senchira yo boikirano sato chabono botukwalitira ninchenkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoka chake mese mangana mayane mono kurwa sense media South Mugrange yogotoka meje county ya Kisii kubatikana ne chibura buru chene getuguli tukole goroma gayo mumendra pe county ya Kisii Doris Abore abetaka ko irobo konyu bebirogo asabantu bale no bole masense meyo ego ikiraboni gabare awagendre to wesoke ko ikiriye ko ya kante asense mo ya nyakeyo yogotoka se bunge ya South Mugrango abwasa abantu bale no bole mabenyoleta sabe kubatikana no gusagano nabantu batamanyiri asense meyo chinga kicho ko konyora obokonyi bwabo Nigo chinga kecho muhimendra pe county ya Kisii arokane komo chomo MC bwensemeyo abo komo chagati ya babete bawikerania egekolekyo nigo chinga kecho ikraboni gabantu batatu babekurubiyara kubwatika no bosagani bakolekane teri tukoligiro asensemeyo oyo wango ikiriye egekolekyo no MC bwegodi ya Bugisoro Vincent Abuga oyo nyarega kubodi abana siasa gotika na siasa chinga kechiga na kone kimanango kirani baramangana ya magendro na gotika na siasa cha 2027. Asante sana nche no mheshimiwa Vincent Abuga ndo MC we ward ya Bugisoro yogotoka kitutu cha South. Litukuria rero ni litukurie Tuesday to attend the proceedings here assembly. Now that to accord with the morning session on tagete go tebanga litukuria rero again tungerigia penalty yesterday South Mugrango getango geti. I want to say intuna abarai balitokora abagichikura negane irito ena na maskana ourselves. Again tungerigia penalty now that among na donya toto yoromo women rebu Kisii County. In fact again the South Mugrango konya abantu bali bamenyete with disability. Only area is thing baada yo ikororo abantu mbagende to baga disruptive program yomongina eyere tabantu ba disability wheelchair. It was very unfortunate in Juno Mheshimiwa Bugisero ekerenkuligiria abantu ba disability abantu bakwegera gotema gutama paka abantu batabwatia maguru. Tagete go sabanga ntuna basaje bali twakere chikura kurwase county ya Kisii. Toteme guskabangina because ngonye ndiriyo mongina tarengo I want to believe nganonye nayo musaje ganga tori go exist. Umukungu nero go imukyo obolito for 9 months. Omenya naye after 9 months you make sure ngoko bongiri for almost 2 years. Yogo igatotu arama skania manene mo especially sabanga. Ndagete go tanga is the only woman to wate rank yerene na ko Kisii County. Ngito tatu go tu arama skania. Nani ngonye go wate interest maybe nekero kyo women. There is always the right time. 2027 is coming. Igonta yego sabanga abantu baitu. Wherever mongi na donya arago kore function ya yogo konya abantu ba disability. Wherever mongi na donya arago konya abantu bali batari kwenya. Tutwara maskani naende toena ne chinga kichingororo chinga kichechi campaign ngojechira. Igonta getendigira wa sogo tebanga tusabira nama ya nande tuanja ne twins na abantu ba Kisii County erinde gotokonya gokiga you never know. Maybe a position inkoboro mambi you will also decide wa maskani una ya mongina ganiri right now. Igonta getenkolera umbaga neri amaya naende tusabira nama ya erinde nga na gotigana yono mwancho muligereria nke mokoro achinse moche bunyakoni chibono igotoka sensemeli ya Masimba imeye bunge nyali bali masaba se county ya Kisii nigegenderete kubolyo bokonyi eliko nyara gosirwa omwana obo konyara konyora obogwenia bwabwango kolengana ne yamate na bwego ngino omwana ni gagote mina omwana ni gajare togotwara umuchando boko bimba magoro mwali yagatoka ni gabwato umuchando bwenkoro wekiraboni genke yagote una yatemire gotumekeni bayabe nyinge wekakoni ibintu byabo aswekiraboni ko omwana yatranyara bokonyi bonde bwensin enke iboni ganyara kubolya abantu wesoke bunenchire muyoko nyara kubasira eri omwana oye oso omwana obo anyara konyora chibesa anyara kwirunya getari kubwenigwa oburoire bwenkoro.
nabambwate omwana aiga omorwaire koru January nari achagete korwara nkamoira busonga akaegwa mariogo akanywa agakora emiti enyisita pato tachigukanyeka naenda akagenda korwara gocha akobimba amaguru twamoira ichuni omuswa mache handi stile nandonge akobimba one gachiega ikomutie oyo gatano mwaka oyo nebwatiraneti tukakora kituka akatebigwa agende ichuni akorerwa operation agakorerwa operation akarusigwa omwana amatuka ataraba tukabwata tukamoira General enasiri akabera orora tukabera chigwiki ibere omwana oyo agasira akaira nanga agatutu pato omwana oyo nabagenderete esese okobimba tukaira nanga naende korunga naende bona omwana onanda akabimba mono amagoro obosio pakebi na maiga pakemekona bono ngasinyungi ngokora konyore chibesa chiangereire abamate bagankonya nkagaiga nande ngamoira asa korukwinya gitari ekorukufani ufani inero ya mupimete igasokira oborwaire obwe batete oborwaire obu no bwenkoro chibesa chiangereire timbwati kende akiondo orankonye nebo mugavana nebo mwesimi wa manduku gakioyo obwata akoreki ankonye muruseri siku asa abasamari bari babwata omoyo bw'ogwanja enamba nere eyo 0711 633 178 abairi n'abasani abo twari ko ba request ya somwe bw'ogwanja mochiche mukonyo mwakuyiga no na mwaye asinginchi uburiro bwabainkeire nabono mbabwati mutu na magega abarayi baito cyakiro mu MC we ward yiga honorable Post Mairura inchu asengeiga byabasani bawo mochi cyamo buna abarayi baito tubwaterane tosiri uburiro obo asengenjo umwana oyo oberega kubarase ingakintambe nande bawo uburiro abwate go buru mu cyando bw'enkoro uyo otakire enibe nyinge iyo ya oniri gukuru asengeye yarengo ensinini yaerire na gotigana yono mwancho muligereria kerokeria togenderete guchingira okubo gwe katiba ase miaka 14 yabereke goete ni go nabwatani aho nabo igo bali bateneta mwaneli chiko bagendete gukwana igoro yobu yabwe katiba nabo igo bwe katiba ibono yachageta so mwaka w'ikiri bubere na 10 kolengana no muteneni kurwa sensemo yeli chiko aiga sensemo ya Southwest Sereda Justice Maiche nigo bana kwana igoro ye katiba asekolenda atabiruna wekiraboni gama yanara rasensemo yeli chiko igo chinga kechi bona baigeri bamanya bantu beso kinda gote yabuna ni wekiraboni gati yabara batari kubwatiri chiko asogote yabune katiba yaboni gate yose yabeteke guchaki wo mwaka w'ikiri bubere na 10 kiraboni ga teranyora matunda ndonse guchia saba Kenya eyenkore ngana nebintu aho bigenda twikiranigwa bitali yose abantu abange batari kubwatia lichiko ali tukolia lero ni miaka 14 gesa ekatibe ya Kenya 2010 echaka ko legacy twarorire ekatibe yaito ya Kenya geko leta amangana manga ayanda aramaya sometimes twarorire abantu bakogenda street bali n'ubusibole bakogenda guchikurwanirira chihaki chiabo twarorire nga igoli chikirire to lya Kenya ne ligi yalire na ande lyanyalire koleta changes ase Kenya yaito kolende lichikeri lyaito lya Kenya ndibwate mechando mekemeke ekiagera okoranga abana siasa mbatageti ko implement gosego ikirani lichikeri bunelikire lakini ntagete kotebanga lichikeri na endelea chitelia Kenya ndia etomo Kenya right yoko gende street nago tete yaki yaye goseko kwana bune birengereri byaye bire asa abantu baito bagusi tigatobwatiri chikonye koroche ngomuntu naro gukandamiza chiraiti chiao nonye ne chobisi chijeto cha serikali echiro jito tumeke chitokorere gas onye njiri gotokorere gas lichikondi koete obosibole wokogenda kwakelio giza good thing badanga baminto nonya ne karo igwete bona badanga baminto gaga ninyi gwete boros anganja abwenerete omosike William Samoei Ruto amona Raila Amolo Odinga oyore ngoro ase ogotangaza na
kobeke gacharanga twanyorire katibenya batoke twanzi Uhuru Park egere tuligere linga narari twanyorira amaya narari tutaranyora ningingo teberege ekiagara oikira rero iga chibese njia si county chibara nchiyo majetayo there is completely nothing again tondoche na bagavana kominyokane chigari chinene na gotwara security na kwebo ichingo bachingia aina rokandoche. I'm not saying anything. There is no respect for the rule of law. Ngingonye nria respect for the rule of law yale ngororo angomo sike kome tare kolera nga nere nategete justice yakolekane. Ni ngo tebia serikali ya Kenya and all the principles of all doctrine of separation of powers, including executive, parliament and legislature, pabe in the position you implement 2010 constitution, pass so free ni what we call humanity, care about maandamano ya eta into the abuse of human rights and dignity. Ndobo ati freedom una mo Kenya to abwate korukale like now ngirane go teba ngano na maandamano akorwa ayu ale gotokonya muno mo Kenya mugima of which abwate direction ya rengengia yale gokonyo mo Kenya korubuna tole gabaka bana gochimaega ego koranga bada sengenjo yoborai boro bobe bose batimaringa na barai batabwate amadini amaronge yo kumanya ingyo borai egente ko kiasareka gekabegente kengawo tanyala gotange katibanere gotigana yitogandira kumurekararega natego kolekana ningo bono ekigambero giatenene yasegeka omugiro w'abalimu ane mono kurwa sensemeria ya kupeta esemo ya junior secondary gone school chichi secondary kalengane ekigambero nigo bateberu namba begetemero beresene kone kibuna eserikali ngo chire ko yoreto kuigwana eriko ikirania okoigwana okubona gotakere kurwa sensemo ya kupeta ane mono asabali banyarre kugania serikali ikirania okugani kwabo asokoigwana babegetense go mwaka chiri bubera na meronge beno yomo uko mwaka bwe chiri bubera na meronge bene 5 2021 2025 CBN niko chinga kyo chibono kolengana nensemo y'omwaziri bwe Semi Julius Migose abereka kuboria bali mukane kibunango tutara baramangana y'omugiro kwera ne birasi akarabagana tokobekemero beresene kwane kibuna serikali ngo chiri kwikirania okogani kwabo. These are legitimate issues that they have and which the government is responding to. All that we are asking is that as we respond to them, they should go back to class and continue teaching as we resolve those administrative issues. His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, announced that the government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of chinga kichipo igoni gomuriko mutambase wizara iseme pele kipsanga nyara kubolia bali mukuru asekombekergia kupete ko watchimbaratero ko asekombekerkia nata bunenchiremo yokunyara gutugutera ramangana renge tomugirobo kolengana pele kipsanga yoro muriko butambase wizara iseme ni gabereka gote yabuna serikali negana tukikerania mange go chia sabalimo ani goni ganyara kubuli kupete banyara ko ne kibuna ngo itaberana bare aliya serikali yaganda takokora ekarabagana tukubekana kwaligana chinkwana cyo kikerania ko gani kwabo ani mono haso kunyara ko bali kabali munabo kunyara kwa mentengere yabo kolengana nokugani kwabo okubabegetense asoko igona ko mwako yubuchiri bubene meronge bere noyomo ko mwaka wechiri bubene meronge bere ne 5 2021 2025 CBA. Our colleagues, the teachers, mainly the CUPET, should acknowledge what government has done, notwithstanding the fiscal difficulties that we are facing at this particular time. But government has gone out of its way provide 13.3 billion shillings for implementation of CPA. More than 18 billion shillings, as already mentioned by the CS and the chair of budget committee, for purposes of dealing with our junior school teachers. So I think we need to acknowledge the goodwill that government is showing and focus on preparing our children for examinations that they'll be doing in another 1 month in October. So I think to a very large extent, we have done our part of the bargain as government. And we are asking our colleagues in CUPET, and I thank our colleagues in our primary sector for appreciating the fact that when this is time, Wanchumuligire bono kubwatekana nebiro ne chinsanta etengendo mutumokomoke ginkwirana
Ochino keranda no mugenione asemar goba yabono yubono ro munyakiro bo kurwa sensemeria yekyombe gya kupeta ke bari mwasoro sagioroiga oyungo kwana bono asemar goba yabo chiko sanga monere ritero kumurekerane mono igoro yumugiro antomanya mange kolengana nensema yabo bachikobwatia okogania wekigambiro nogo chego kigambiro ose mbachikobwatia okogania kumwaziri wechisemi ose mbachikoigwana nokogania kumurikyo botambase wizara yisemi ngati ya maburi ya mange turachikomanya asemar goba yabono abarimu ochakarankyo gore na barase virasi gose ya yandigono ni bwato umunyakerobo korwase kyombekergia kupeti umoncho muri girigo toskota basakanyagera ingore nansanga yo monenda mange nandi tumanyike kebaganete ekero bagendrete asomugiro yo bontumanye gosoikiro muri gose ya yekera bange bagandi kumanye gose chiskuru nchiro ankyo gose tichiyo ine ngana togochi komunekera sebiro bitere bitambe tosuka gore nandase kerebusyo togendra gosanga mona gendra gotengera Ndizi TV obwansu bomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno